ព្រះធម្មសូមបសុការក្រថ្វាយបង្គំព្រះដែលចំពោះព្រះរតនត្រ័យដោយសេចក្តីគោរពដែលចាត់ជ្រះថ្លាសូមធ្វើសេចក្តីគោរពរាប់អានចំពោះកាលណាបានពោដល់ញាតិញោមទាំងអស់បាទអញ្ចឹងក្នុងថ្ងៃនេះគឺស្ថិតនៅក្នុងថ្ងៃថ្ងៃពហុ 5 រោចខែចេត្រឆ្នាំខាលចត្វាស័កពុទ្ធសករាជ 2562ខែមេសាឆ្នាំ2022ចឹងក្នុងថ្ងៃនេះយើងនឹងបានសិក្សានៅព្រះអភិធម្មជាបន្តទៅទៀតដោយយើងសិក្សានៅក្នុងរូបបបរមត្តនឹងអញ្ចឹង ការសិក្សានៅព្រះអភិធម្មនឹងគឺប្រព្រឹត្តទៅនឹងថាសិក្សាជាបរមត្តនឹងដោយការចាំនឹងការយល់ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអង្គធัวអានឹងគឺវាតកតងនៅក្នុងព្រះបរិយត្តប៉ុន្តែ ក៏ត្រូវបដិបត្តិសម្រាប់ជីវិតរបស់នៅប្រចាំថ្ងៃដែរមិនយើងសិក្សាហើយចឹងទៅក៏ចោលអត់បានដឹងថាអ្វីទៅដែលជាសភាវៈដែលកំពុងប្រកបកំពុងកើតឡើងនោះទេអញ្ចឹងបានខ្ញុំកណាអាត្មាជាប្រកតីគឺ ពញ្ញុលអំពីជីវិតរបស់នៅប្រចាំថ្ងៃដើម្បីឲ្យបានយល់មុននឹងឈានចូលទៅដល់មេរៀនព្រះអភិធម្មហ្នឹងគឺនឹងឯង10 នាទី 5-10 នាទីអីហ្នឹងគឺសិក្សាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសតបដ្ឋាននិងវិបស្សនាដើម្បីជាឧបការៈដល់ការយល់ ទាញនៅមេរៀនដែលយើងបានសិក្សាហ្នឹងគឺឲ្យប្រព្រឹត្តទៅសម្រាប់ជីវិតរបស់នៅប្រចាំថ្ងៃហ្នឹងចឹងទៅការសិក្សាហ្នឹងគឺបានទាំងព្រះបរិយត្តបានទាំងការបដិបត្តិសម្រាប់ដំណើរជីវិតហ្នឹងដោយសារជីវិតរបស់យើងហ្នឹងគឺវាអត់ទៀងទាត់ទេ ແລະຫັ້ນເພິ່ນອາດຕຽງຕວດໃນງ່າຍຄ້າກໍຊື່ຈັ່ງໃດງ່າຍຄ້າກໍជាយើងតែនិយាយພາສານັ້ນຫັ້ນជាប្រកដៃយើងតែនិយាយພາສາພາສາថាថ្ងៃນີ້ອารົມໂດຍທີ່ມັນເຊື່ອຫຼໍນັ້ນຫັ້ນປន្តែថ្ងៃປີມັນເຊື່ອໝັ່ນນັ້ນຄືອารົມຂອງຂ້ອຍນັ້ນຄືຫຼໍອັນນັ້ນພາສາທີ່យើងនិយាយສູ່ສດັບគ្នាទេ បាទធៀបពេតនឹងអារម្មណ៍វាមិនដែលចេះកើតទុក្ខស្អីអារម្មណ៍នឹងវាមិនដែលចេះកើតទុក្ខអារម្មណ៍នឹងវាមិនដែលចេះសប្បាយអីហ្នឹងឯងប៉ុន្តែដល់ពេលយើងបានសិក្សាអញ្ចឹងទៅយើងគិតថាការដែលមិនសប្បាយចិត្តការដែលកើតទុក្ខនឹងពីព្រោះវាតកតងជាមួយនឹងការទទួលសោយនៅអារម្មណ៍នឹង បណ្ដាលនាំឲ្យកើតនៅទោសៈចិត្តចឹងទៅក៏មានការអអន់ចិត្តការមិនសប្បាយចិត្តបដិខៈថ្នាំងថ្នាក់ដែលហ្នឹងជាមួយនឹងអារម្មណ៍ហ្នឹងអញ្ចឹងការស្ដាប់នេះគឺយើងស្ដាប់ដើម្បីជាឧបការៈដល់ការអប់រំចិត្តដែលជាចំណែកច្រើនដែលហ្នឹងពីព្រោះតកតងជាមួយនឹងសេចក្តីស្លាប់ ដែលវាចម្រើនកើតឡើងនឹងយើងមិនអាចដឹងថាពេលណាដែលត្រូវស្លាប់នឹងទេដូចជាពេលឥឡូវនេះយើងបានជួបជុំគ្នាណាបានសិក្សានៅព្រះអភិធម្មនឹងគឺចាត់ទុកថាជាបុណ្យកុសលកម្មដែលជាកុសលដោយចំណែកច្រើននឹងគឺវាត្រួតត្រងឲ្យយើងមានវត្តមាន រស់នៅនាពេលឥឡូវនេះម៉ោងនេះហើយបានស្ដាប់សិក្សានៅព្រះអភិធម្មអានឹងយើងចាត់ទុកថា
chỉ cam chặt tục thả chia upa ni say đo sầm khán miền tiếng chỉ vứt rồi nơi hơi bàn đáp sắc xa nữ cả bật nơi sẽ trả thua tiền ở đang dừng bon sầm bối ná bon sầm bối chiên nhà mua chìm nuôn đài trở bàn sạp bì mong môn để ngàn dừng miền bon của so trở ơn chiên nhà khla bàn sạp bì ngày mà sờ manh sạp bì ngày môn khai môn ở tịch môn nam môn này chẳng tới dưỡng chặt tục thai chín nhé miền bốn tràn chiền à nên cứ trời miền ca sập bài chặt đi ri chặt tới thai dưỡng miền chỉ vết ruột nữ nia pê ai lâu ní hơi bàn đập bè thua đại sầm đại nhóm pi sẽ trả thua à nên cứ việc ở trái nát đang anh chẳng bè buồn chỉ mùi năng phải chết sạp ấy nâng dừng bàn sạp sạc sàm bị sạch thua ấy chân tới vì ạc miền rương ấy để trời tọa sạ lọt tê đang ấy cả sạp nó dừng mình ai chỉ bàn tê tiếng mình tiếng cha đang ấy tiếng nạ mình bù cả đời đang ấy có thật nó nông song kha đã thua cứ mình tiền tuột đang ấy đào cà vì liền nào mũi có trời sụp quật đào cà vì liền nào mũi có trời sập chẳng thể ấy giờ mình ai ham khoát xích đây sập bàn tê chẳng cả ham mình bàn nữa giờ có bài miên ở vây đây chỉ tì bằng nữa cứ tì bấn nơi xích đầy lộ tì bấn ở à vây đài biển nôm ao chất đã bỏ dương đằng ấy cứ bập bê tơ chia cố bập bê tơ chia cố xả đằng ấy đôi bê ở lâu nè cầm bông đạp sắc xa một bì sẽ trả thua chẳng cả na đài đạp sắc xa một bì sẽ trả thua anh đằng ấy một thà chia cố xả một thà chia sắc trả rật đang em chúng ta thả chia thua đai chia tì bẩn về predator chia mẹ đàn na son đã chỉ won bậc cọt là ông chan tới về đai tu chia chuyện là cạn đang em chia chuyện là cạn bậc chay chan tới đang em về chìm run ao mẹ đàn na son đã chỉ won đang cứ predator chia cột sỏi bàn chan tới đang ngày thưa cái bậc đại sanh thị nông bình nô, rồi có chia tiêu bậc đà, anh đứng việc sầm khăn chẳng, vận tài bậc sanh là ăn miên, thua đây chỉ tì pưng ăn miên xịt đây lọ đây chỉ tì pưng đứng, bây chết sập chẳng tới việc ai, bậc predator chia asanh là cảm, ra bẹ buồn chỉ mùi nằng cam miên kẻ ru cam asanh là cam để ngày biên cam xem xem nâng chẳng tiệt tuông chỉ mùi nâng à son là cam nâng cứ bận đây thả cam đại việt bậc quạt lại mà thả pel chật sập ấy chẳng tới có nức riêng ở vây đại ban thưa còn long bao chẳng tới việt sập tại chỉ riêng đau cả hại đã pel việt chỉ riêng đau cả hại à nâng à cam nâng việt bậc quạt pel nâng vì phần lật lăng, vì phần cột lăng, đòi xa ca nức kịch rương khăn ông cao chi ở Tây Tạng thả thua bàn bụt bệnh vô nô ẩm bơ ba na tị bát đòi bà cao xem xin chân tới vì bụt bệnh tư chi à son là cắm vì chùm rung oi tô xạ chất nâng bà cột lăng đấy vì nôm rương cất đau cả hai hình tiên hành tên khăn ông chất nâng đã bê dừng vô làm bí sạch chạ thua bếp thà vì cam ấy cái đời đừng ấy cam ấy cái đời kia rụ cam à son là cam cả đất ta cam đừng ấy à chân là cam ấy xinh xinh à nâng về tiện tuông chỉ mùi nâng cam đấy bí bạc cọt lạng đã bê bê tuông bay thà cam na cả đời có vị ao anh chân tử và dương thò ham cam nâng mạch bàn anh chân bê chết slap à vậy đây là một khăn nâng anh prom slap ở thay vì prom slap
prom tụ tu school ca pịt ấy chân tới dương ruột nơi tiền miên xịt đầy sọc thả sạp nâng về cơn tay chỉ ca plap đô bị áp tập hiệp mũi tụ căn áp tập hiệp mũi ta để người tụ ho thả tiền nâng về cha về trót trôm về bục về phôi để người về trời nâng đua là lôm hay hay dương đang ngày đa kịch trai nhầm pi tia nâng tờ rô nơi tia xây tiệt tia mùi tiệt nâng giang ná tia tôn chữ mùi nâng rương xịt cái đây slap nâng viên chăng vấn đề sập hiệp đại ca là ngoan khâu đọc bọt sạch lô đại ca sẵn xóm đôi chùm này tra ơn chân tới bê na đại lưu bia thà slap nâng bọt quát chập đồng phây à bê phây rô nẹt đã tới đầm bay chuỗi để ngày nẹt khá có rô pet để ngày chuỗi đã năm giang ná chuỗi khi nhóm bảy ban rô thà khi nhóm mình trâu ca slap tê đòi pet nên cái bình chia thà ót sừng khâm hơi thà ót ót ai bàn to chỉ vứt bàn to tiệt bàn tê thà chùm ngư nâng về đo cùng pool đo cùng rắt về trâu cắt bắt đạch nơi chư vật tân tri hơi đăng bình đăng hay còn nó xôm ôi nè đã tay chui tiệt nít mô thả mình prom tự tu school ca bật bia thả mình prom tự tu school ca bật nâng cư bạc đi xét bẹp bọn chìm mùi nâng xảy đáy xa lạc là bê mọt đo đầm nạ ca nâng tờ hơi tờ dương prom xa lạc rư có mình prom xa lạc bà tôi bay thả prom xa lạc để ngày có bị trao sạp bởi tôi bay tham mình prom sạp có trao sạp này bục quân đàl miên bành nha vì nhu chôn ban sạch đạp sạch xa đôi chùm này cho hơn cho tới ọt miên ca ạ on chất tu chất chỉ mùi nâng sạch đấy sạp tề tha sạch đấy sạp này cứ chiên đi diêm rồi bọt sạch lô cả na đài miên để ngày cà na đại miên ạ vị trí cà na đại miên chiết chỗ rí cà na đại miên chiết nâng cứ đòi xa miên ạ vị trí để ngày miên ạ vị trí đập pe miên ạ vị trí chiết miên này đập pe chiết miên chỗ rí chiết thị mẹ là nã bắc quan miên này để ngày bà sơn là miên phúc để ngày miên phúc đây xa miên ạ vị trí đập pe miên sạch đây slap tha bị pro miên ạ vị chia nâng ảnh miên ạ vị chia miên phục miên tân là ha opa tiên đây xem cho tới có chỉ ti tăng nâng ảnh một thà miên nó sạch đây tục chẳng rương slap đòi xa tế miên ạ vị chia miên tu này phục bần to từ tiệt bà sân là mình miên phúc, mình miên ạ vị chia tế ớt miên chúng mô tha sạp tế chúng mô tha chia nập biển đang ngày ấy đăng chân thà dương trao riêng prôm tự tu school ca bật bia thà riêng tự tu school ca bật nâng cứ thà dô lòng bí sở tập bật than nâng vipassana bà mình dô lòng bí sở tập bật than vipassana ta prôm tự tu school ca bật dân mạch bà sẽ phiêu việc này việc bà quát cát lăng sẽ phiêu việc này việc cũng bông cát lăng nè bà sân nam mình ban được lực sắc xa tê ta bê chết sạp ban ấy tôi được lực sắc xa ai lâu ní sẽ phiêu việc về miên ca cát hay được luật cát hay được luật là bê chết sạp có về miên ca cát hay được luật cát hay được luật đôi khi ta vì chỉ tu này vì thay chất đôi khi tầng ọ vì khó hình trọng thà bê chết sạp nè ngày viết ở luật tơ nây cam mạch chở rụp ấy chân tơ với miên tu trộn tệ nâng về tệ tuôn chữ mùi nâng sạp bọn thế bẹ bọn chữ mùi nâng bạc cả tệ đấy thà chia pro cả đây nây vì thay chất bạc cả tệ vì thay đây chia vì thay chia pro cả đây vì thay chìa pro cả đây nâng cư việc bởi bởi tơ miên tu này vì thay chất đây chìa panh chạ thuy rạ vì thay nâng mà nô thuy rạ vì thay chân tệ
hay chỉ vuan đang về miền đó hốt đó trăm pi khẩn nạ đây là chỉ pro cả đầy nâng việc cao lai chân tư về miền cao đó loạt tư chỉ vuan đang về đó loạt tư khrup khẩn nạ đó hốt đó đọc trăm pi khẩn nạ có miền tạ ti anh chân tư bà mình miền tạ ti tế chất lệ cho căn phụ viên chân tư bà miền tạ ti pi khẩn nạ hãy có chất lệ cho căn phụ viên đà bê vì thay chất đại mô tham mẹ ra na son là vì thay nâng để vì ọt vì ọt trâu chỉ vuông nâng viên mình ai bằng to đó pram pi cẩn nạ tế ban trâm tại pram cẩn nạ hơi co vì ai pram cẩn nạ hơi chỉ vuông tì mua chỉ vuông tì pi chỉ vuông tì bay chỉ vuông tì buôn chỉ vuông tì pram vì ai vừa bê tơ chia tạ tia pi cẩn nạ sân có miên phụ viên và tựa bì phụ viên hay miên chậu tệ ở nâng bộ quà khá bộ quà khá tiết chịu vôn pram cả nạ hay miên tạ tì đó bê miên tạ tì hay ọt miên phụ viên thế cứ chậu tệ tại mà đòn bộ quà khá tiết bần tựa bì chịu vôn pram cả nạ hay cứ chậu tệ tại mà đòn nè khá tiết chịu vôn pram cả nạ hay miên phụ viên sân và tựa bì phụ viên hay miên chậu tệ ở nâng cứ viên chẳng đại chất đại một thà pe chất sập nâng cứ đời xa ấy thà biệt sáu ấy bị prua tẹt tuông chịu muôn nâng cam mai chịu rụp rụp nó việc sáu tơ hát tự dọa vật thụ nó việc sáu nè chân dương đang sắc xa bẹ quân chịu muôn nâng hát tự dọa vật thụ đại dương chi pro cả đây cứ miên ca vô chợ lòng thà hát tự dọa vật thụ cứ bẹ đồ để nâng cứ dương vô anh chàng thiết bếp bế đồn nâng chú mô thà mang sạch hát tự dựa à, nâng cứ bế đồn đòi đòi sạch dường miền pi ná mang mang sạch rư bế thà mang sáng hát tự dựa nâng vật thấu hát tự dựa dường dây thà tụ bế đồn nâng nà bế đồn mũi bế đồn dây thà bế đồn đòi dường khơi bé đồn đại dương mơ tam có bu vinh bé ấy chàng tới dương khơi thả bé đồn nó bị dân mạch dân mạch chẳng dương khơi nó cứ chia xạ xong phía rẻ thì bia mình men chia hát thì dạ vật thốt này là bộ bê tơ chia bộ phết nơi sọ không mà rụp ấy để chàng dương nâng sạc xa nơi bê nó khẩu mục tiết bê na đại đó hát thì dạ vật thốt nó cứ khi ông gần mà nâng bình dua lại ban chức bạc thả cho mắt bạn tha hát tự dựa vật thụ nâng bê na đè l kì trâu việc cắt vư kì đọ bê đô nâng chân hơi chân mạch tờ nâu rõ tiết dân chân ngò lên chân đá đè ngay hay xa dư mình dùa lâu đè ngay mình dùa dân chê tờ chân ngò lên chân cát chân tiệ tuông chì mùi nâng rương sạch đây xa lạp nấy bê na đè l dùa lần bì sạch chạ thua nê bê bà chì bòn nâng cư bà nê thà dừng vô làm pi ca ca đồn luật ca đồn luật hơi pê chết sạp có việc ca đồn luật đôi thực hiện nâng ảnh hơi dừng tờ tờ chung ngọt thà pê sạp mày bàn phây cho à lâu ní vì ca đồn luật đấy mà dừng mình phây à nâng cứ ca na đầy bành nha ca lăng vô đăng pi sạch chạ thua pê chi pi sạch cứ miên sạch tập bạch thán nâng vi pa sạch nà miên sạch tệ đồn lực sạch xa ca pê chi pro cả đây sạch phiêu vẹ rúp nâng sạch phiêu vẹ niếm vì cắt hai viên đợt luật, cắt hai viên đợt luật, ai dân ta tiêm tia sẽ phía vẹn rụp, sẽ phía vẹn niềm ôi khuôn ai dân mạch. Chẳng bê chết sạp, miên thua chỉ tì bấn cứ, dùa đăng pi sẽ chạ thua nê anh, cả nà dùa đăng pi sẽ chạ thua, bê sạp cứ prôm tại mặt hông. Cả nà đầy prôm sạp nâng anh, bơ có cả ôi căm đầy chia cổ xo đầy chùm này chả anh. Bơ mình prôm sạp thế cứ tô xạ chật chùm răng cả lần hai. Nên cứ bệnh sử mà xa bột vào ông xâm đáy tại bệnh bốn chữ mùi nó sẽ đáy xa lạp. Hồi xa lạp nâng có bộ bệnh tư nó không mẹ ra nà nó sẽ tệ. Nên viên chân thiệt. Bởi dừng dây đôi nó sẽ tệ có bộ bệnh tư chứ mẹ ra nà nó sẽ tệ. Nên chân tôi khai tới sẽ đáy xa lạp nâng. Nên chân dây thật khi mình khai tới sẽ đáy xa lạp. Dây bàn tam xa lạp khi mình khai tới sẽ đáy xa lạp. Nên chân tiền dây bàn khi mình khai tới. Bọn tay bên nó đây sẽ đáy xa lạp chuyên mà đó nam khai. Bảnh nha đây là
ọp rôm bình tuần đó bà nhà đầy mình chùm rần lần chân vô tệ bia nhóm gần át mà nâng bia nè là tê vô nhảy tới khi khai tới sạp nhóm khai tới sạp sạp hiệu việc bất nây dịch đây sạp cả na đầy chiên cho mặt đó là lực sạc xa ọt bàn đầy xa ấy tha bì bố ọt bàn chùm rần bì dịch đây sạp nè bê bà chạy bọn chùm rần nữa mình đây tha chùm rần đăng tha sạp hiệu việc với miên ca ca rồi luật ca thay rô luật chẳng chốc tệ chất chẳng ọt miên ấy tr phải khai riêng sạch đây sạp dạng mạch tế nên dân sạp dân á dân bị sạch chạy thua kinh chăng bà chẳng thấy nế dân nâng sạch xa bằng tỏ nâng nông rupa bò rà mắt